Тхан дай даимна сатийсам бара вай махка бахка. Тхо цхьаьнакхетта хиъна тхуна совгӀатана, ахь кема дайтина тхуна чӀогӀа хазахетта. Кегийрхой тоба Нохчийчоь цкъа хилла дац и, Ахьмад-Хьаьжин некъа бакъ некъ хилар бахьанехь ду и. Ахьмад! Аллаху акбар! Шу марша догӀийла бохуш хьеший дац шу, шайн даймахкахь ду шу. Шу дай дависта цкъа Нохчийчу ваха бохуш, сатуьйсуш дӀабахана, хӀинца а сатуьйсуш Ӏаш бу. Тахана муьлхха цӀа ван йиш йолуш, маьрша зама ю кху долчохь. Ахьмад-Хьаьжа кху некъа араваьллачхьана дуьйна дӀа эзарнашкахь маьждигаш, хьуьжарш йина, дагахь Къуръан Ӏамош нах кхиийна, Нохчийчохь боцуш миллионами нахана гӀо дина, таханлера маршо яккха гӀерташ. Оха дегӀ, са даьккхина ца кхойна. Вай къоман дай вай ду, вай даймохк маьрша бу, шу юха цкъа марша догӀийла шайн даймахка. Вай дай дӀабахна дин дезаш, Дела везаш, хӀинца хӀокху чохь дин ду, цӀена ю, гӀиллакх, мотт бу, ярташ хаза ю, вай нохчийн хӀума ду кхоккхахь. ТӀаккха вай хӀунда лар ца до? Дала иштта вайна хьалха тхьам долуш дукха ваха а войла. Тхайн карахь болчу ницкъаца оха хьуна гӀо дийр ду, тхо хьуна гӀоьнча хир ду, Дала мукъ лахь. Дела салам.